lahar kleiruwi hadroi dufung sarui laharo ongkhori awai mongo ongkhorka 17 gulagati assembly constituency wo TIPRA Mothani ingi batanai manop de burma nogo asu woi tongya shalbrumno yang ayang ongkhoroi awai mongo ongkhorja oba haike no 33 BC amchaini general amchayo thangai lahar kleiruwi hadroi dufung sarui bike rally khlakya lahar kleirikha kebangma bike malkhung lekha baliya asike bangkha bono hamjagoi thanai ba bangkha asumno burung burung Obahai loko hamjang mong manmani bagai bubaga no hamareka bubaga ne jarise umsuk loko hamjang mong mano keplai ingi Phaikha hangke lama tui khobi jatra jat jungjalong no naikol nai tei sepsap rani hni shaka candidate manop de burma amporangke kolikolya amporangke bajidegi haken siwajara tike gulagati amke lachosara amporangke sengayang borjala chingonsara amporangke sengayang joge baratike haboi seng ayang pathali agat guli raike habai tabuk hirapur pomonokke seng tabuk Phaikha doina para sokoika gari bo dungui tongo sani ni logyo gari ke khongbusuk teikhya na bike khongbusuk teine tini nanguri jak ang tabuk busuk gari bang busuk bike bang saimang alak tangke busuk bang kang rijin sia phiaba gobangma borok tini bike phai gari phai rally kheleka sine rally wo eglo kheleka oma hai rally ekta live ma sijaka tini o rally oma hai hamdake phameni lukurok tini je Phaikha 1000 busakang saya ora koekso bike ya mane 2000 eba bike nai sini gari bo nai kabangma gari bo onek kabang busang ka semia ka abaina borak berle ka bangka kleri reka tini sini thanchani phano phnugi reka sini sikla rok sini TWF sini TIPRA mothorok lukurok chobama bagai tini thanchana chobama bagai bono begla hame maro tini abono kaisa saklemung phadi ora thancha jaga phailei bubagani wansunguna kblai khene jara kok ruhoi kok narigya bono sung bidarisene hani kok salai musungo tini ora joining program kharele bisingo ke omakeno jara phairok phadi join khepedi sini kblai jaga join khepedi tini mohara je wansungani shanti poribesh tumnani ar nogo nogo je sini krei tongani bon bahke chuaiman bon bahke riman nogo nogo ti bahke riman sini lekha pora rok belai ukulo sujak sini school hamya baika bono tebo school kam kati sawoi kaham student somasno bahke senaman abo wansugam mataga phadi nei kobongon musu boilani simi nang tabuk sa jorte rally khaijagi tongo bike rally gari bike kunno tangkha kebong phayam nukha respond public ni lama phaiporaga lama kothumoi boi nasingi tongo nasigi bor lamsugo hambari rohoro sing logi tongo hmang singno rohoro tangke lukurok ekta বিশ্বাস bubagane TIPRA mothano sini shanti tu mane TIPRA rajyo jonogon ni bagai je wansung nai kaham bono tu mane nei jotono singne respond wo kono ora joto jatini borok joto dolmani borok no tini suama boni respond boro singno login ni samane sing saiman thaka tabuk sa jorte boot assistant busuk jorte torni na tongna boot khulok jakhana sa boot office to maximum je boot office khulok jaga to khulok jaka bag jaga ang thangmaliya borok khulok laikya gawma keno full je boot office sini tangjago tini tangbatang tang tongleyo sini chongmari simi nasing tongo lukurok boot na bagai hambai acha sar ke nono belai no hambai tei takai singna mo chumani ke nang bubagra no tini hai o salogo nang belai no tamisane khusi khlai guri ma tongo lukurong ni bagai thinang ni bagai jeta khorang ti sai tongo kai bubagra no nang bhai sana mo song je lukurong ni bagai samong khaimani bubagra no bopti sana mo song nang bubagra to ma haitai kre sini bubagra to hambai de baya bono khulumbaya tangke bubagra kringke singoro thanchake o phunungmani abo mangala khamu bubagra no iringpuren tomana thancha tubui sing tabuk thanchake sing homdoga tongmano a bubagra no to khulumbaya bubagra no sing kabri yan bagai sing nai tongo lukuro bubagra no tai muktir khikalaya bubagra no sing bake tongthuri muni mukhe tonai abo nayo abo na haga tonai ka lukuro thancha ma tonai thancha tongke bubagra tai muktir kalai gilak thang tongke chi na hamu manchi nai kabana lukono kayo taka besi bubagra no thancha bhabe chi de thancha tongkai bukka ba khai bubagra no khushi khale wana ambai
khnaimaka khaboni taku tai bukuk song sung sini sirang sati TV channel bising tei khnaimaka 17 gulagati assembly constituency ningi nai gobang bait ritui nai goni bai awhai ni koktuma lahar Kwlwikha laibuma sirika sini candidate okongno tui saka phiaba busang thinani bagai tiprasal thinani bagai samung khlainai jodino keplaing thangkangke samung khlainani kogrikha aba kino nong jongno tebo tini fil khaijakbo joto jagano bisi gurikha o bisi tine tei tamsanai joto general area bo gurjagi tongkha tei gubu gurikha oba kino busangni songmari wo bidan sabha jotoni thungkrung thungnai rok ba jotono keplai khaina bagai jangja dol lagri tongo oba kino TIPRA Mothani ngai 17 gulagati assembly constituency ngai tabuk je ketalungi basanai candidate sal manom debarma bo bahino bini lukrong tuinai tabuk samung khai tongo oba kino norok khorang ti jagi tongnai tei o 17 gulagati o busang sabo keplai ngai norok nungui manai jotono no khulumka amuna doina para sini bike rally sini route su complete khaikya sang tene 17 gulagati assembly kaodiri simi sengei ei jaru basatei thangai joto sini continue tongo sini kendro khotmani aya anandnagar kolkolla tai baiditigi tai sibaijala gulagati omake seng hirapur pomonagar ayang patlegat gulirake phaiei singo daga complete khaikya tine jebabe sini bike bangka gari bangka seng wansuk maya tangka lukurok bubagana hamjagai je Phaikha ga abona belake bkha tongthogo tini joining bo khaikya tini lachasoni tini phainai poji family bo sini bike rally phai join khaikya ga omakeno kami kayam tayo je BJP tonglai rok tai onyo party tonglai rok bebak jormata join khai complete khaikya te masmani tongko bono sawo phari thancho phaiei bubagan logirui sini manthai rokno sini Santi Poribesh sing ora daily wala tulai bike bahani omai rung mano muktinan kake sing muktimanan ke jara jonokon tonero bubanga logi manai sing ketar sokro mas ramnai jate sini tirobasi jonokon rok kaham krengke tongai guci ke tongoi kemna kriyaoi tini tongthokke tongna bagai gabaina ektano party sini tomotha bubagra simino jonokon Santi Poribesh ke toni manai ke abangane sawo hadi sing buang logiroi suratari anochina budoi kebai khelai dini sing kopong mo asa bike kebama nungmani borok kebama nungmani bahai ma tonga sarin beka belai tong taka tangke bubagano bini kok thanta tong nei hinai phaima bagai bubagara o koi dino je kok samani abuno sini lukrok khnawoi debo khasana taka debo kharaka inga tine bubagara samani gobangma jagarago bisikde rangbak tongmani rang nadi go deka anong mari deki abon ninani rangno dinamai khnai borgo rangbak ni ustom khani ni ma angka sing khanau to bisipiti cheta khai tongo sing abon nang naragla sing jonagon tang naragla ke jonagon elarung tongo ke ba sing pajiga je singo panai bulo singo phalnai abone takla ektano bot anos mari bubangana kebla khanai awang sing asal lam kolongma himane kono kebamung hai ke ba kono mane problem ro kono dangka kebamung phajine kono kongno kre tangka joto lukoro tiromata subai tong ke kebamung sab khaisinai joto borok thangmani jotono respond horo jotono sawa sing opaten buru sinai bo simino sini jeto manthai pabingni jeto manthai no rimanai ate kaisa Santi Poribesh toni manai jonosadharno hawo bubagra tiromata simane nei joto lukurok subai tongke sab kebamung phaisinai ga kebamung khani moton kiskri ka borok Cedo pani dalalo, wanshona renya deniro. Cedo pani dalalo, rajina renya deniro. Cedo pani dalalo, wanshona renya deniro. Cedo pani dalalo, rajina renya deniro. Hari Motha, engkamuni, kelui tongkamani. Ani Motha, engkamuni
sobawo Zenggo subalai sina Ubagerani sobawo Zenggo subalai sina Dini ubagerani mutu Awo tak belai situ Sini ubagerani ina Dini berkandung situ Sini ubagerani mutu Awo tak belai situ Sini ubagerani ina Dini berkandung situ Jungo phale Sini ubagerani mutu Ubagera ayo Ubagera ayo Ubagera ayo Kita tipanin maro Ay que coba chole TIPRA sa ayo Dini matay no Dini matay no Kebangariro, bukan oke bengka, kebang kodoro, bukan osnetata, kebang manetaro, bukan hanya shalaika. Kebangariro, bukan oke bengka, kebang kodoro, bukan osnetata, kebang manetaro, bukan hanya shalaika. Kesukano kebengo, kesukano shezabo, kesukanya sapano, abo mucha tulia. Ini kebayan de kunoka, ini kebayan de kunoka, ini kebayan